Sei dau thu ni, politics tuang lam ni sa ta zi the, Nagamei tuang lam ni sa ta zi the, ni, kamei kamei rui ning khou swlou khou na, Nagamei tuang lam khou mei lungning swna aniu tuang tribe lam khou salou ti, nang pui mau la sa riu tu ni, nang pui mau tuang post ti ku riu tu, nangniw pui mau makmei guay khou sw thu de. Mi kumhmei comment za ai sa lak ge tiki Ruangmei nunc guay hei ni, chakhiu chakhei thaymei third class na gayna, maansei ganv khat tuang post khou ha, nang rui ningmei nai bam puni de. Ai ni nang tuang post khou duguna ai rui ningmei rui align sw mak khe twna ai rui ta nang pui mau tuang post nang nungai bam dai. Hei the, gaymei nunc guay kadai swna ni, mi kumhmei lat hei nang pui nang pu na chamlou bu na cho, nang pu nang chai na dilou bu na cho, nang tuang phuamling na dilou bu kumna sa twna. Kandih khou tu katuang katuang opinion bai puni ne, ai sa bammei hei na khang chana bam puni, comment kata khang idea tips tiilou do, ai welcome de kumhmei ti thu ni. Mi kumhmei latkaeng khou sa mak tina khang khou nang nang pui mak na cho na, nang pui khou tu mak na mi pat tu khou. Mi kumhmei lungning hei ni, mi kum twna thei niw kandih khou lak gay bammei. Ganv khat rui swmei ta na khang lazihmei tuang nai puni, deal swmei thiak peyna nai de ni, positive tuang thiak khou peyna nai na, nang mei lat khou sa twna nang pi buak makmei, nang pi si buak dingmei na comment ti twna khou nang khang gaymei phang bo, akhang ni gaymei phang mak, nang khang ni phang mak ni. Aniu maansei social media khou twmei tuang opinion ta share sw tuang de, freedom of speech ni, ai rui Nagamei ta sa kasimei tuang ni mai, na khat ai lau kaimei tuang ni mai, Naga volunteers ai peyna support thuanc ku de ni. Ai rui ngam mak sa khou ai ni khalou kan de. Tiki atuang latkaeng khat, atuang post khat na khou rui ata nang pui mau samei thu, ai rui zan sa lak khe. De, mi kumhmei comment ti ta thu, Nagamei tuang lam sa mak ge, lung sw mak ge ni sa riu, sa ni sa zi ni, sa ra tram khe. Mei thau, mei thau, mei ning, mei ning swlou khou na, ai ka lungning bak ni, ai ni, ai ka lungning bak de na. Apui apu ryanra bam e, apu sa nunc ta rigan ta bam e. Ai how di na. Ai khou ramh khat swmei na ka, ai khou, ai kanui ta bam bo. Tabui nunc ai mukbang video ti khou bau tuang video khou. Ha. Nangniw kiu rigan tam kadih na swlou khou tha. Tabui nunc ai Zeliangrong village ka ta ai lau kaimei tuang, ai lau kailoumei tuang nai bo. Sa guang khou comment ti guang. Tabui nunc sa ai Nagamei sa ai deloumei tuang nai bo. Khat si mai e ni. Thuanc ku de ai khat ta guay ta ni. Khat si ai mei changmei kha mai e. Ganv khat tuang post khou ta guana, mi kumhmei lat sa khang ta thu, gu nang e hei de. Nang pui nang pu ta raw tu ru. Raw ni ta thu. Nang ganv khat tuang idea khou na khang chana marap kum raw rap hang de. Akhou suaimei tuang nai puni, chana pu khou ta kumermei tuang na sau ni. Mi kumhmei chakhiu chakhei tuang lungning mak twna thei Nagamei kani lak gay bammei. Ganv khat tuang suaimei ta tolerate sw ngam mak tuang si. Lan ta lan sing sw rap ni. Aniu khou tu gian tam nang kakhatmei sa khe ma na. Lat sam ka nang buang, nang buang kata ba thena lat sa rui na si. Nangniw kamei gay twna the kandih khou lak gay bammei. Maansei khat sam tabui tuang point khou sa tuang na kakhan di na si. Thay mak tu ta than di do ni, salou pun de. Nang pui mau tuang post, nang pui mau tuang video. Nang pui ta mau mang cham ta. Ha. Nang pui mau ta mang ni. Ai mei kumhmei tuang lat sa ni mei ta maansei Ruangmei nunc guay hei ni. Nuh thu nuh mak ge de. Mala bam biu rap de, jati baihmei nunc rui. Nang zat na se nang chakhwang sw ngam mak ge na. Maansei tu cham rap mak ge ni si. Nang lungning bai, alungning bai pun de. Nang rui ning tu ai ningmei rap mak ni. Nang rui ning tu ai kahaw mak ge, nang tam sa nuhmei na ai, nang ta di kum raw nuhmei na. Nang tuang choice, nang tuang choice de. Ganv khat tuang lat lungning ta nang tuang alungning alliance sw mak khou nang kum raw nuhmei, nang khat sw bam nuhmei na. Nang khou tu sa re tu, meic ramei tu sa re tu. Daw ta tei victim guan dat ni. Mi kumhmei lungning za ta Seitaan sw sw ri de, gaymei nunc guay ni kadai swna ni. Kum thiak sw riu. Gaymei tu nang raw nai o. Ding adiang na sw bam khou ngam mak tei victim sw riu. Ganv khat tuang idea the kum twna so ni, tabui khou rui guang tuang, tabui ta point khou rui sa tuangmei tei. Makum zuina makumna comment tiu na. Pa ni pa suak tiu, video ni king suak tiu. Thay mak ta khou approach sw du ai salou pun de ka atuang idea ta ni. Katuan huana ata raw rui na si. Apui apu ta pan na sa sa rui na ata. Thay tike. Nang ki nang pui nai, nang ni nang pu nai ni. Nang ki nang tan nang lu nai pun de. Nang tan nang lu ta ai rui kum raw khou nang nungai pun dai. Nang gay ma mang cho. Nang muang kamau thaenglou bo. Mi kumhmei lat thu ni. Sei khou rui nganv no. Sana kanei ding the, ai sw puni thu, palou twmei nang zat ni sa puni, nang kai ta ni phu puni. Mi kumhmei comment ram ti ti rui na zim sei khou kani, aniu ni maansei de na. Nang nang pui mak ni nang thu. Nang tu nang chai lu mak ni cho. Facebook hero sw riu. Nang kiu ni thaymei na gei tu tu video kasiamhna tii pat ru. Support swlou puni ai ni. Nang lun sin tii how ngam mak nang mei mansei ra khou bam nai bo. Tumei ke ma, gaymei ke ma. Nang thei makmei mansei nang kamei media khou nang lun sin lian ngangmei mansei rui na khou a kap thi bam nuh bo. Mi kummei la asa nimei kasin de. Ke breaking point tang the ni Ruangmei zay hei ni. Mansei ni si liang, kalung ni si liang de. Share sw khou, like kha, support sw khou, support za khat si mai mansei lung ni ka lou kai khang sin. Nkhat tena viral ta parap, kalak rap, account ta suk si khang, khat ta like kai khang, suk si khang hei de Ruangmei za thu. Thay sani the kumna ai video khou. Ruangmei kaeng sa ni mak ni. Ruangmei lam khou ni sa ni mak. Salou ti against sw, personal attack sw ni. Death threat sin de khou kamei ta. Meic kum bam twna zalou na kani kum dai thau hung zam zim sai nunc guay. Kum twna the volunteer mak bammei ta. Chumh zihmei ta sa ni mak khe mansei guay. Khuaymei ta kaman sei gay e, chumhmei ta mansei rau e. Chumhmei sa para kakhap tiat. Hei ding the nu Nagamei za thu. Kum timei ta lan sa mansei khat nunc kabuk kum timei thu kandih paruat suat tan ni. Tin thay mai khou tei saluai khang, lou kai khang, duailou khang, sw kasi khang hei the, zay kai khang, Ruangmei za hei ni, nam pum de. Mi kum bam ta runningmei tuang zanc ta phung, tiki running mung ta kakhe swna, kachai bammei ta kalungna, Seitaan si nem sai guay ha. Lungning than khou, meic rav khou tu chumh khou ding khou tu tuang e thu. Nangniw sa ngam mak ke ta, sa bam bu ta support lou tiu, meic guayna kasi sa bam khou tu. Ai khou thu budu de na, ai khou thu ramh thaymei de, khou thu, meic tuang leader khang sw heimei khou bam gay na. Mansei azu thei han na ngam ka the, public nunc lun khou rui na ni. Lat samei ganv khou kakhatna lat sa khou mansei de, pari luan de thayna, nang na gian ta mak bun salou o ta khou, sw da ai salou puni ni, ai thaymei lang thu, atuang lam khou ni kado, bui lam khou ni kado ni. Politics lam khou ta ai tu thay mu chang, ai thay, ai tu thay chui chang mak khe, nang tia sa khang ni, khou ningting ni mai. Meic mik rui howmei lungc khou thu, mansei nunc public nunc guay mpeyna kha brainwash sw the. Kumna, meic tuang opinion bai bai puni, sei ni, thuan ni, taw ni ni. Ganv khat ra sam ta nang lazih rap, raw ri nu si, nang muang than lungc nimei de. Kum thiak sw riu, nang na kahaw mak puni, gay sa ti do ni, hei ta kummei kummei nang na sa tina, comment hi tina, nang hi thay ding cho. Sa zih puni, video kasiam paru nang nang kian, nu guay kian. Facebook warrior nunc guay khou. Video khat sin camera mak sa dung ngam mak kana, keyboard tuang hero sw rina. Nang lun tihouna sa pru tuang the, nang tuang voice ti pru tuang the. Support lou puni ai. Star pha khat thalou puni nang khang sa nang ngam te thu. Comment na khou rih sw rina si. Kuki bu ta sw kai u, lat sa kai u, katiak kai u, Kukimei nunc ta. Meic rammei zati ta sw ngam mak, Ruangmei cham sw khiam ta heimei ni za thu ni. Meic lam si mei za ge mang swna. Meic rammei rui mala kham ta kum tan the. Chwn cham khou tu tuang e. Nang zana tang kakuam thau tina si. Nang khat ta blame, nang khat ta swna, lau kai ang sw tina si. Thay tike. Khuaymei tuang nai puni gayna chamchailou tiu. Chamchaina piu mung ta kakhang di the. Mansei tu ga hakmei mansei sina aniu la sa khara suai tuang the. Tina suai rap, raw silou khang ni, pipu ta pan rap, mei za ta thaklou dem sai guay de. Social media hei raw mak na gay nunc kadai swna. Nang muang ram mei zak mu dai. Nang pui nang pu nang mak na cho, nang nzat lu nang kanan mak na cho. Nang ka katumei mak na ni di raw bam khou. Nang pui nang pu chamlou bo. Ha, nang pou dinclou bo. Kum sa salou bo na kha. Nang lat sa khou rui na, nang tuang kaikhunc nang background din tuang the. Thay tike. Nang kai kaikhunc nang kai si bam khou lai. Mi kumhmei tuang character tu rui na thu society khou salai pa rui na, nang khou rui ngan nu, khou rui ngan nu. Thay tike. Niw Zeliangrong kandih khou lai gay lang khina si. Meic rammei thu athung ngam ma. Social media khou Ruangmei chamna agi ung de hei mei comment hero sw rui na. Nang khwan di paru, video kasiam paru, kau paru, chumhmei thu. Like nimlou puni na ai video sw mak sina. Kuki pu sa agay ngam mak khou hei ni, Ruangmei cham za gay ni bam tuang mei zak mu da. Nang kani mansei tu sa tu thuna nang kian. Nang thaymei ta phiu tu thuna Kukimei nunc guay, bi tumei nunc guay ta ni. Video khat seng kasiam ngam ma, comment nang kahi hiam khang mei zak mak da. Akhou na ram ge, ai peyna how de. Mi kum bam san thu, Ruangmei zat tamei hei ni, mei bang mam ni de. Si nang gay ni kadu nang zat na tu tu lungsuna. Khuay bam puni tin chum khang karam na kapuang tina si. Nang khat tina hu mai para, lakai khang, lakai khang, lakai khang. Muang na support sw, support sw tu e. Nang khat gay ta kalak rap ni. Hei khou thay de. Video khat na viral ta ra. Viral kata ni lang khe. Syan zu phang thena sau tu kumhmei ni. Taimei nunc khat sw kumh mak ge de, aniu Ruangmei za hei balat re. Kakhai phungc e na se, muang tu khuay dui ta, muang tu dei tuang, muang tu khuay dui pam puni, la sa puni. Kalung ta mu the de, bungup thay kumna ni, neih thay kumna. Kalung khou mu the za ta, kalung khou zim za ta, kum suina, lungning than nu. De, lungning than nu na. Nang na muang gay ching ngam sina, lungning than mak ke thei nang sa de. Lungning than nu na se. Tun ga lun thay khou ni, leader lun thay khou. Lat sa ni sini, leader khat ta samei thiak bai ni na de. Nang pu tu kanang khou ta sa nuhmei na. Sin se baram leader ni na se. Nang khou thau sini. Tun ga lun thay o, lat samei thiak thay o ni. Chakiu chakhei thay o na. Mei zakmei ta maram hu khou sina, maram nunc kum bam bo. Maram Kukimei nunc kum bam bo. Aniu Ruangmei lang le kum bammei. Ganv khat thei di kachui ni. Mi kumhmei thiak thu, maram na thei o, tamei na thei e tu e. Ganv khat thei mak kachui tari nang zauczih mpu bam khou tu. Thei bam kanung sum tuang e se. Ntu enemy bam khou tu, ganv khat thei mak kachui riu. Nang khou ni guang puni na. How tu rey ni taanv thu. Rih sw mani, kathiak thayna rih chumna rih sw nung de. Aniu pang kachen cham ngam mak ge kumna khat lou kei khang sin, suk si khang sin ni. Aniu media kabam aniu ni karaeng chap lay da. Aniu sa bam khou pian mak thu ta nang ni sa thu ne. Ai ni support lou puni ta khou. Lungning than mak la ke thanmei khe sw riu. De, rawmei za hei ni thak tum lo, pey kau twmei. Nangniw ngam ta ai ni ngammei ne. Nang rui ta idiot kata ai ni kau ngam de. Ai ni amuang nai de na se. Ai khou nang bang da, ai khou nangniw bang da. Nang ta ta sa riu tu ne. Victims na riu, Kukimei zay phung riu. Hei tike. Maansei ganv khat la sa bam ta, kakhat ning ning nam sei kakhat la sa tu e. Katuan ruak riu na se. Pari bangmei thayna video tuang post tuang context ta thay laki na, nang tuang opinion form sw na. Kapiru zauc rak bang pa rap. Mazaymei ta plak lou tu rap ning dim ta pari kan tam khe se. Comment ta katu karan katu karan ni. Comment ti ni thay, nang lungning si ni sin na thu, kabam zana si u tu pe le re. Video ta zauc luai u, text post ta pa luai u. Kumna comment ti u, atuang na khou ram ge. Meic ram tuang post ai kidau how na, ai comment check sw rap de. Aniu Ruangmei zauc kham sei swnung hakmei ni, gunda ram third class ground root level bang sei bang na gay de. Lairik thayna laisu thay ta sa de kum khou de. Nang tuang education tam sei khat ta raw ta khang ram ge. Nang tuang BA ta khat ta raw khang ram ge na. Nang tuang BA MA ta khat ta nang pui mak sa khang ram ge na. Nang tuang BA MA ta kandih khang kasiam di nu si. Ai kamei pangmei guay ti ting lu tu tuang the. Nang hei bam ti thu. Ai ra khuay mei ata zay thau lu, ata cham lu, ai welcome de. Ne, laimei ganv khou gayna cham lu. Raw twna na khang gaymei tuang khat mei na khang ni gaymei tuang mak ni. Hei tike. Comment tuang hero sw riu. Nang gaymei ti thu, nang tuang voice ti u. Video kasiam ma kau puru tuang the. Nang baanv zung za mak da. Raw ta bam khang comment khou. Hei khang khan hamh e. Taban nai di de. Nganv nu. Nang maeng thau ku puni. Nang kai kakhut muay ta kau puni. Lat sa pun de kum za tu sw ri tu ni. Kum thu masei khat ta demeaning swm tu sw ri na. Mei na kasaloumei de. Lung poumei kum the tu ni. Kandih luan zauc khou kum la sa bam kaba na. Thuk tuang lam peyna sa khang nai e. Nang thaymei khou sa paru na se kakam ti na. Khou ai ra samei chum dut. Bam taram ge na se, ai ra samei ta nang khang laimei nai puni, nang khang suai puni ni. Nang na chum sam ta khang laimei nai puni na. Hei tu kandih riak di the na se. Mei khou ni cham rap nuh mak ge na. Hei tike. Nang kai khou ni ta nang lungning bai puni, nang pu lungning bai puni, nang pui lungning bai puni, bai ngam pun de. Chuzaenghmei khat nai puni, phikmei khat nai puni. Hei tu kariak ding the. Nang ke Ravguangc mei ke Ravguangc ra mak ni. Nang khat tu opinion ta sap kha khou, sakhwang sw khou pula re. Kum sin thaymei tu school bam kaba mak khe nu ai. Thei tang khou ram the tu sw riu. Mei guayna kalai khou, Ruangmei na nunc guay, kadai swna de. Nunc khou the.